Bordée par la Grande Bleue, cette terre d'azur tisse l'histoire de l'humanité avec le fil d'or des légendes. Sur le vieux grimoire, comme une poudre de fée par le Mistral déposé, soufflons la poussière ocre et le pollen lavande pour nous plonger dans les contes et légendes de la Méditerranée. Vous connaissez le secret de la montagne de Lure? Non? Ça tombe bien, laissez-moi vous raconter. Pour découvrir ce secret, il faut se rendre en Provence, entre la vallée de la Durance et le mont Ventoux. Ici serpente une longue crête rocheuse tourmentée par le Mistral. C'est sur ces flancs calcaires qui ressemblent à des neiges éternelles que cette histoire commence. La montagne de Lure abritait depuis la nuit des temps une légendaire famille de fées. Et toutes portaient un nom chantant. Il y avait Sarriette, Marjolaine, Mélisse ou Sauge pourpre. Leurs compagnons se nommaient Serpolet, Basilic, Romarin ou encore Origan. Chacun des membres de ce petit peuple était lié à une fleur fabuleuse et possédait bien entendu des pouvoirs magiques. Tous? Pas tout à fait. Parmi elles se trouvait une petite fée gringalette qui n'avait pas encore de nom. C'est son histoire que je vais vous raconter aujourd'hui. Il était une fois, donc, une petite fée un peu palote, avec des cheveux blonds argentés presque lunaires et deux petites ailes translucides. Tant elle était timide et effacée, elle aurait presque pu passer inaperçue. Presque, car ses yeux, qui changeaient de couleur selon le temps et son humeur, étaient une invitation au rêve et au voyage, dans un pays gris-bleu, bleu-violet ou franchement mauve. Ce rêve bleu, c'est tellement merveilleux. D'accord, très bien, mes yeux sont bleus. Mais peut-on revenir à mon histoire? Parce que pour l'instant, je ne suis que ça, justement, une fée aux yeux bleus. Moi, je ne rêve pas, je ne voyage pas, et je m'ennuie terriblement. Pardon, petite fée, je me suis laissé emporter par tes yeux bleus. Bleu pervenche? Non, ce n'est pas ça. Pendant que je cherche à quelle fleur la couleur de tes yeux me fait penser, raconte-nous ton histoire. Eh bien, le début de ma vie, cette période que les hommes appelleraient mon enfance, est plutôt monotone. Les années passent, je n'ai toujours pas de nom et je ne suis la fée de rien. Mais un jour, alors que je me suis endormie dans le lit asséché d'un cours d'eau, je suis surprise par un jeune torrent issu de la fonte des neiges. Avec lui, je me suis laissée emporter, loin, très loin. J'ai atterri en contrebas d'un village provençal au Perché et j'ai rencontré mes premiers hommes, ou plutôt mes premières femmes. Dans l'un des bassins creusés par la rivière, les pieds nus dans l'eau glacée, une dizaine de femmes s'appliquaient à laver des montagnes de linge. Parmi les éclaboussures et les éclats de voix joyeux, l'une d'elles a soudain murmuré « D'où vient ce parfum ?» Un souffle aromatique, envoûtant et boisé, frais et floral, sucré et acidulé, embaumait l'air, l'eau et le linge. C'est à ce moment-là qu'elles m'ont vue. Qui es-tu, Poussette? C'est toi ce parfum? Tu es si petite. Ce sont des ailes accrochées dans ton dos? Une fée! C'est une fée! Je crois aux fées, je crois aux fées! Je dois dire que j'ai été rapidement adoptée par ce cercle de femmes. Comme elles lavaient le linge pour l'ensemble du village, on les appelait tendrement les lavandières. Je suis donc devenue leur petite sœur de cœur et elles m'ont fait le plus beau des cadeaux, un prénom à leur image, Lavandula, ou Lavande si vous préférez. Et c'est à leur côté que j'ai réalisé que j'avais le pouvoir de changer l'eau en un merveilleux parfum. Je donnais à leur linge la fraîcheur des torrents de montagne et j'en étais fière. Tu avais finalement trouvé le bonheur, c'est ça? Tu n'étais plus la fée de rien. Toi, Lavandula, tu serais la fée des lavandières. Oui, enfin, un prénom c'était déjà mieux que rien, c'est sûr, mais quelque part au fond de moi, je savais que ma quête n'était pas encore terminée. Contrairement à toutes les fées de ma famille, je n'avais toujours pas de fleurs bien à moi.
J'ai recommencé à m'ennuyer et à broyer du bleu. Plus mes pensées étaient sombres et tristes, plus mes yeux devenaient bleu marine. C'est alors que la plus vieille des lavandières du village s'est approchée de moi et m'a offert un vieux carnet à dessin auquel il manquait quelques pages. Et elle m'a chuchoté à l'oreille « Il y a des fleurs partout pour qui veut bien les voir. » C'était l'invitation au voyage dont j'avais besoin pour prendre la clé des champs et partir à la recherche de ma fleur. J'ai parcouru le monde, mon carnet à la main, et j'ai croqué, dessiné à la hâte et le plus fidèlement possible tous les merveilleux paysages que je survolais. Du Japon à la Suède, de l'Angleterre à la Californie, j'ai crayonné des prairies rouges de coquelicots, des marais de pavots oranges, des cerisiers roses en fleurs, des tapis bleus de jacinthe. J'avais les yeux arc-en-ciel devant tant de beauté. Mais chaque fleur avait hélas déjà sa fée. Comme j'avais hâte de revoir les miens et de leur partager les merveilles de mon carnet de voyage, j'ai pris le chemin de ma terre natale, le pays de Lure. À peine arrivée, je me suis assise au sommet de la petite montagne de Pellegrine. J'ai regardé mon pays droit dans ses failles et j'ai commencé à le dessiner. J'avais oublié à quel point ma terre est aride, crevassée et malmenée par le Mistral. À cette altitude et sur ces roches calcaires, pas de jacinthe bleue ni de cerisier blanc. Glaciale ou brûlante, ma montagne est hostile à la plupart des fleurs. J'étais fière, émue et triste à la fois. Triste que la fertilité de la terre ne soit pas mieux partagée pour les plantes et les fées, les insectes, les animaux et enfin les hommes. Quelle est rude la vie de ces paysans dans les entrailles noueuses de ma montagne. Mon chagrin a coulé sur le carnet de paysages. Des larmes bleues ont dévalé les reliefs de mon dessin noir et blanc de la Provence. J'ai tenté d'éponger, de rattraper le désastre, mais de la Drôme jusqu'à la Côte d'Azur, en passant par le pays de Digne et le Luberon. Des taches bleues tirant vers le mauve avaient définitivement imprégné la page. J'allais pour l'arracher et chiffonner ce mauvais dessin. C'est alors que je l'ai aperçu. Ma fleur, ou plutôt mes fleurs, à perte de vue par-delà les montagnes, de petits arbrisseaux au feuillage gris argenté, comme un feu d'artifice d'épis aux 1000 nuances de bleu. C'est à travers cette fleur solaire que les hommes connaîtront la petite fée Lavande. J'ai séché mes yeux d'un revers de manche et la dernière larme, la plus intense, a imprégné le ciel. Il serait bleu, bleu lui aussi. Un bleu outre-mer pour notre ciel de Provence. J'avais une fleur, un parfum et un nom. Il ne me restait plus qu'à apprendre à me servir de mes nouveaux pouvoirs magiques. Autour de moi, des nuées d'abeilles s'activaient déjà pour transformer le précieux pollen gris-jaune des fleurs de lavande en un miel doré. Avec l'aide de ces butineuses, j'ai créé les multiples variations de ma fleur. Lavande fine ou vraie, aspic ou papillon, maritime ou denté, ou encore lavandin. Chacune aurait des vertus fabuleuses. Au fil des siècles, les hommes ont inventé 1001 façons d'utiliser mes fleurs et je suis devenue, pour mon pays, un véritable or bleu. Je suis la fleur tendre et robuste dont on fait des bouquets, des savons, des parfums. Tu es la précieuse que l'on distille, que l'on respire et que l'on mange aussi. Sirop, bonbons, liqueurs, crème glacée. Petite fée, sais-tu que tu es devenue l'âme de la Provence? Oui, je suis la fée Lavande. Refermons pour aujourd'hui le vieux grimoire de cette terre de légende et retrouvons-nous vite pour de nouvelles histoires.